Hey namhlanje hayi umfundisi bimphephela imessage ecaweni uyabhampula muntu uthi athi kuYohane umbone kuMateyu wekwambona kuMateyu kuYohane hayi jonga nkosikazi masiyenze shushu namhlanje thina apha kuthi icawu ukunika igcuntswana kakhulu lapha yo kakhulu imali kunjani bulala baby akunika igcuntswana namhlanje yabona le nkonzo sayenza namhlanje sonzophinda ulibala yazi masibafuna uqala phi masithandaze imamela mntu ungacandana mna ndisuka eTranskei bendiselwe induku mna uniqaphele kahle mna angathi zenza amanyala thina mna ndisuka ngapha kude ndilicaleka uyabona ungizwe mchunu no phakala umthakathi ubaba bangathi baveza izinto undenza isazona hayi kale worship team namanyala nje. A few moments later. Ndiqele lento yathina lento yoba funeka uthandazile kodwa iqele nini wena qelelani enjoy nafika ecaweni uhlabelela usenhliziyo ezipha iyayazi ba uzondenza ihlwabevu lenhliziyo ayi wenreba kawaziduzani wena yesu wakweli wena ngobe ndikhole phezu ngoba ungavuka umnandi ngoba uncwina apho usiva kamnandi ukhalela ntoni na ndiyiqhele le nto le ungcwela ngophakela abathakathi nongizwe bakho bazakwenzela ntoni ihlwabevu eluzenza rum ayogcuzana ngetshe yenzoka njengohlobolibulibulisa ngayo ufile awufanga mos usekhona ntoni ngengxaki uncwina kamandi usiva kamandi I will pray